kindlasti oled peale sattunud mõnele podcastile, aga kuidas seda siiski täpsemalt teha? Räägime sulle sellest kahe lähemalt. Kõigepealt tuleb valida see õige teema, kuid kuidas see õige teema üldse leida? Mõtle sellele, mis sind tõeliselt inspireerib ja kutsu paar sõpra ka appi, sest sõpradega on alati lihtsam. Mõelge sellele, mis teema teid just kõige rohkem kõnetab. Olgu siis selleks sport, poliitika, suhted, arvutimängud, filmid või ükskõik mis muu. Tuleb ka meeles pidada, et kes on teie kuulajad ja mismoodi te just enda teemad siis lahti seletate või kuidas te seda arutate või kuidas te üldse lähenete. Mis on just see, mis muudab teie podcasti eriliseks? Kas selleks on uus vaatenurk, huumorimeel, karakterid või kuulajate kaasamine läbi küsimuste või sisendite? Kuulajatelt sisendi küsimine on suureks boonuseks nende kaasamisele, mis tekitab neis palju paremat heaolu ja see tekitab neis paremat motivatsiooni öelda seda edasi ka enda sõpradele. Lisaks ei tohi ka ära unustada enda taskuhäälingu eesmärki. Kas soovid harida, inspireerida või lihtsalt lõbustada? Sellised küsimused aitavad lihtsamalt oma podcasti teemani jõuda. Õige teema valimine võib võtta aega. Kui olete mingi teema välja valinud, tehke üks proovi podcast. Pange telefon lindistama ning rääkige oma valitud teemal. Analüüsige, kuidas end lindistamise ajal tundsite ja kuulake oma salvestus üle ning pange kirja mõtteid, mida võiks muuta. Mõelge, kas te tunnete ennast paremini siis, kui teil on näiteks kogu räägitav tekst eelnevalt kirja pandud või on kirja pandud ainult mõned tähtsad märksõnad või teemad. Või proovite lihtsalt improviseerides. Proovige erinevaid variante ja vaadake, kuidas te tunnete ennast paremini. Kui teema on valitud, tuleb panna paika taskuhäälingu formaat. Kas tegu on siis näiteks vestlus podcastiga, monoloogiga, intervjuuga või on hoopis mõni jutustav lugu. Vestlused sobivad näiteks hästi aruteludeks. Monoloogid on head, kui soovid jagada oma mõtteid otse kuulajaga ja intervjuud aitavad sisse tuua erinevaid perspektiive. Samuti tuleb mõelda ka, millist kõnepruuki enda podcastis kasutada. Kas taskuhääling on pigem selline ametlik ja formaalne, kus tuleks kasutada professionaalsemat kõnepruuki või on sellises vabamas stiilis, kus on lubatud ka mõni släng. Peamiselt ropendamine ja vandumine ei ole taskuhäälingule sobilik, seepärast et see tekitab kuulajatele natukene ebameeldivust või just rõvedust. Aga samuti on ka asjaolusid, kus on lubatud mingil piiril ropendamine. Mõelge ka läbi, kas soovite keskenduda ainult audiole või lisate ka audiole video, mida on võimalik näiteks YouTube'ist vaadata. Podcasti keel sõltub peamiselt sihtrühmast. Kui su publik on rahvusvaheline, on kõige mõttekam valida inglise keel. Kohalikule publikule sobib hästi nende emakeel. Valiku tegemisel mõtle ka sellele, millises keeles on sul mugav rääkida. Kui oled mitmekeelne, võid ka kombineerida erinevaid keeli, kuid jälgi, et sisu oleks arusaadav. Kvaliteetne heli on podcasti kõige olulisem aspekt. Ürita valida võimalikult hea mikrofon vastavalt oma eelarvele. Soovitatavalt kas USB või XLR mikrofon. Kasuta salvestamisel ka kõrvaklappe. Need aitavad jälgida heli kvaliteeti ja arusaadavust. Popfilter ja mikrofoni statiiv aitavad vähendada müra ja muudavad salvestamise mugavamaks. Et tuleks podcast hästi tõhus, siis leia endale vaikne ruum, kus sul ei kajaks ja kus sa saad rahulikult enda tehnika üles sättida. Salvestamiseks võid kasutada mitmeid tarkvarasid, seal hulgas on nii tasulised kui ka tasuta. Näiteks tasuta tarkvarasid on Audacity, tasulisteks aga Adobe Audition ja Studio One. Kui sa ei tee podcasti live-versioonina, siis salvesta mitu katset, et sa saaksid nende seast valida just kõige parema, mis sulle sobib kõige rohkem. Lisaks sa sealt saad omakorda veel vaadata üle, millised klipid võiksid välja jätta, millised pausid välja lõigata või taustahelid ära võtta. Või siis just panna taustamuusikat, mingit heli teha paremaks või siis lisada efekte. Ja see just kõik annabki sinu podcastile kõige parema iseloomu. No ei olnud eriti keeruline, eks ole. Ainult õige teema, formaat, keel ja tehnika. Need tagavad, et just sinu podcast paistaks silma ja jõuaks oma kuulajateni.
nüüd on aeg enda mõtetele hääl anda. Vaata ka meie teist videot, mis keskendub rohkem podcasti tehnikale. Tšau!